Gloria di Cristo lava nos Pasion di Awe nos a cuminsa e temporada bunita di Cuaresma. Ta un temporada hopi bunita. Un temporada tin biaha nos ta pensa cu ta un temporada tristo. No, al contrario. Un temporada di speransa pasobra nos ta bay medita riba e pasion y morto di Jesus, su sufrimento, su dolor. E e amor precioso, e amor mas precioso cu un hende por tin pa otro, cu ta para den Bijbel ta di duna bo bida pa otro. Y Jesus a hacié cu cada un di nos. P'esei tempo di Cuaresma cu nos ta cuminsa awe ta un temporada pa medita riba e amor aki, cu si un hende a duna su bida pa mi, ami tambe mester comparti cu otro. P'esei ta un tempo di ayuno, di oracion, di di duna, pasobra e Cuaresma ta esaki. Awe tur parrokia lo tin misa. A cuminsa for di marduga, celebrando misa di e Yaranson di Shinishi. P'esei cualkier, sigur tur e nuebe parrokia di nos pais Aruba lo ta bay tin misa. Den nos Parokia Cristo Rey tin misa seis ora y media tardi. Y sigur nos lo medita y nos lo splica miho na cada fielnan loke ta nifica e shinishi, pasobra e shinishi ta algo cu tabata incluso den Testament Bieu. E hende tabata basha shinishi riba cabes como signo di conversion, di un un oportunidad di nobo, di comensa di nobo. Y y esaki ta pa nos tur, nos tur tin cu mehora algo, nos tur por ta miho, nos por duna algo, semper nos por. Y esaki ta loke Cuaresma ta duna nos. Saca for di nos curason lo mihor pa comparti cu otro. Nos kier invita henter pueblo di Aruba pa bin celebra e temporada bunita aki di Cuaresma. Tur parrokia ta bay tin, e nuebe parrokia ta bay tin misa. Pero den nos parrokia Cristo Rey tin misa seis ora y media tardi y tur diabierna mescos. Tur parrokia ta bay tin Caminda di Cruz. Sigur, pa medita mihor. Caminda di Cruz ta yuda nos biba e Cuaresma mihor. Ta yuda nos comprende loke nos ta bibando no den e iglesia y p'esey djabièrna den nos parrokia ta bay tin caminda di cruz cinco ora y media tardi y despues ta sigui pa un santo sacrificio di misa. La.